Atann, ki? Ena marauder devan mwa. What? Mo pe lag. Mo vini, mo dir mo pran twa, mo vinn dan lakaz, mo regard twa. Atann, mo koumans lag. Noob, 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 noob. Ey, gro noob, mo pe regard twa. Non, vini. Wey, wey, mo trouve. E, mo manz enn bal ar sa bann marauder la, la. La zot kote. Ah. To serye? Fer to pena mo lag, ki to mo fer la? Mo pe tro lag, enn de to pena mo kapav fer la mwa. Mo pe lag, mo pe zwe avek 300 ping. Mo tro anplin sa. To fou. Romain, sa akoz twa. Romain, sa akoz twa. Mo ti kapav res la trankil, non. Non, mo ti kapav res la trankil. Non! Pran doub roket, fight zot. Mo ti pe al fer ramem. To dir mwa non, pran doub roket, fight. Mo pe tro lag tou. Non, e, bliye, bliye, demin mo zwe mwa ta. Ah, e, mo PS4 tou pe lag ta. Mo mont lao, putain, mo PS4 li rebes anba. Mo pe ale mwa. Mo pe ale mwa, bye. Demin.